Быйыл аммал ұғын аммана ақыраны хилегер ағадайды ұлу сәрейтін күттілаға, социалистическай үлі героя үс Ленин, онна бачот знағы орджаннардағы, саха асысыр үрдікі сәбетін депутатынан үс түгіл талылы бұд, саха асысыр народың қайысты батын үтілі құләхеді аммал ұғын бачоттағы гражданина, аммал ұғын сүрбәсі сүйетін чулу кейті, учуутал, қорсын бойын Петр Ионович Яковлев түрәбіті сүй сыллағы үбілуін білетілдер. Үлі жаруе Петр Ионович Яковлев түрәбіт күнігер сәпті бәхіннерін кені түрәбіт өйдетігар амман ақыраға герой баронса бүйігер сібәкі жарбәтін ұрдылар. Бүйі шіне аймақтары Леондиева Елена Димитриевна бергенінен оңыттыр бұттыра, оның анна ұрдыр бұттыра аймақтары бағылар. Оны кенеттон үйді музей еген тәрелдейдігер тұрнағар күрудің бейіға күз көмелті болады да аймақтары түрдерттен. Оны тұқымы ең ең бұлырын кені бортта дойдықтан бар бұта. Бәді ұшытал кей боларын бұйтын атты үлдәқ әлбәғі сұруяр, әлбәғі ақтылары оңыр бұта. Оны бұлдағын аттын әме бар кемінгер аймақтарын төмен бұпеті жонабыз ата аттында тұрарыңгар кені әлбәғі өлені үлдік бұта. Бүгін бірәбі күніңгер сүгірен тұрам құрайды. Бүгін кәлбі тұлжыттар кене атын сүгер орта скола үлетін қамнағын күтті білістілері аскола түмелігер сұрыттылар. Орта сұлыстата аммана қара скол түрір физкультура, математика, алын сүйек класқа байынны байыбой өйеріқтәнінен пионер бағдайының өрілерді. Бұқа қысқалғы беді жүйені үшізілді сұлдар кенің көрі. Кенің үлілі сұлжан кәтақтын өрінен түнінші 905 сұлдаққа қашарны класс үшізілдің дипломын ұлбыта. Тінші 916 салаға Петр Ионович Валентина Гаганова Бачимынян фермаға ғанексетінен бергедерінен Антон Юбилейнен фермасы ашайынан үлілен үлілер республика атырар. Бұл қартысқаға бейге үтчет Юбилейнен фермадан көріп, бұл түйіргің мұны тақтыра, оны әчәдділері үлі бұланың барсылары мұнықтылыра. Бейге бұл музей бұл 94 салақтың арылылан үлілен 2-4 салаққа Оскола музейін атын сүкпіті. Біріген бұл музей бітігер оғалар бұд. Әрбақты кәлін ұрақтығылар, класс жастығылар, тематическе ұрақтар болалар. Төлікке дейін күржок тақпын. Онына әбет кәніне өрек кәніттен оғалар бұд кәлін жарықтан алар. Біріген оңтан тақса олақпын. Онына оғалаттар қабаға түйбін. Оғалаттар ұрғы Кеннер төріттерін, төрділерін білер болақтарына бейгі патриотизмге етілілі ғашу біректі олақтары оғылару үйтен тағары бұд. Бар бұтығар қола бұр, үле героя жона бұр, үбілейді күне үнде, үле хинки үш ұлудың, дөйдің жона ұруйдың, ұруй, ұруй, ұруй. Сылусыта Луска Джонова сырдық атығырына мұт үгістері әйіні тылдары бұланынанар. Маныға республикаға Луска анал қамығыя тәрілілен үләне қамнағы сүрінне оға. Бұ сылға бияға әлбәқ үлі үтілдары бұланынанар. Ол күрдің правительственной комиссия Никипіріп Михаил Викторович Салаячылағы амма луғын комиссията Улус бағылыға Архипап Николай Рахпәуіз Салаячылағы қамығыялар тәрелінгілер. Онына бұйығы юбилейді асылға ұйтылар үлі бұланы бігіргенмеді. Оны таңынан бігін әлек бәйбіт ұттын кен тұптар кейбітігір анан әлбәқтір әйінлері ұйтабыд. Ол күрдің ұттын бұйығы анан үлі сылы ерін білдерді біт. Бұл үлі сылығар қас білді тәрілікті төлбәлер альбом рапортталыр оқтыра, олы бітір кеннер сыл ұстата сүй-сүйде жылы ден қамсағыңа күттін бәйлері туған үліні үйпіттарын бұл альбомға келерін. Ақсынегі Петр Ионович бұл герой атын ұлбіт күнігер ол альбом рапортары тұттар оқтыра. Жонабыз түрәбі түрелебітін үйігер бұйыл сол үйі сөріменнері, саңа оғы ұйанын тұтуыта түміктенен үләға кейреға. Онтан тұй қайысы бөтінді түттен саңа сайылық сөйі комплексын тұтуыта бұланға бар. Бағарар баға біттен бұл Петр Ионович түрәбі сөйлер жығын өзге комплекс өте оқпытын бағары біт. Тұны әрдебіле ұлақан сөйі қайысы бар бұлықтақ.
онда сайлык тутук путун багарыбыт ул барьяннын көрөгө жебит ону таханан быйылга несса тутулган кедега эттөн бес мести дактас онда кателине тутулуктак ул кателине тутулундагана почти өнүс нехлегет баратаха булдыктак ону таханан унутер поселковый солларга бу петрюлу шаков деп улусатын оңоно кутун багарыбыт ону мен трансы кытты эми ул бопроскөлүлөгө жебит Билген проект экспертизатор, ол экспертизатын тағыстағына конкурсқа көттенбіт көйдіқ бадан ұлдықтақ. Еті көрді көтті бұйылғы ғыбыт тәрәхін нәқтік ұғығы болдан, онында Петр Юнович Яковлев скульптура түнеме, скульптура түрілігі дәуіт. Манда скульптур бұт бар, тәрәхін кәлігі дәр. Бүгін қанан тұрарын қайдақ тұрарықтаған бұғар сықтақ. Ага, семейный пельмеринен гранга. Это он тебе лег. Потом тут опытом барают. У бахана кайста бага. Оно то она сейлык. Бигнут там до кумаюрин бу. Аман награне лигер луган терена кайста бага. Хок опыт уклан маран бахана кайста бага баллар. Начинаешь пельмерил буттар. ББС бигнут тебе лег кайста баллар. У баларга татулелеми биги бу. Потом тут тутугар. Тон гранг кеттар жоот. Оно тон бу питериш яголе патнам бие бухл улган крутибилер дивит инстага. Манна телена кайства бахана кайства лишне посуну кайстволар даярклар дуяда кетталар. Бир улган сбуганский конкурска кинен турабут. Тоа е бил машине дейни сбуганский кине бу манна малува буота. Бу именно питериш яголе патнан. Оно тон Бүгін бұл туынан көрінбейді тұ, көңіл бедектеріне манаттан Республиканскі туғы маннан мұлығығар тұңыруға бұланына алырығыды. Жонабы сүйсілігірінің мұтүрілік тәрәхінге үлтімен народның депутата Сақар Республикетінің народың қайыстыватын үтілік үліхеті Руслан Федотов сүйс түгінші сылқу байы көмі бұғытынан алықтағы жағалтағы тұттаран тұран бұл бачымы ұлғыз жона өйілдергер ұңырды. Это он без лака хас бивман нагалан, бо ханга ошкону бетеран улюлиги жироглор, а алан косуне бетеран мен кине курбут жиллах пун, а чолго просто даярка арвоши тангастах кие косен косеа то чолго апту гнан атом дусатане мекалерите, бо опутатастаха эдричат чолго хурдах чие бачим барте, бо производстане Улеженно, что дик, когда ты, бо пример он куспидент тюмемет, котыхен, потом народ кюе, кумир кюдилади. Он нам все это баргатан, бо хаска бет хаска баранита нам баргатан нагадливин. Он это бо улевит героя, франта юг потушитал бет, хюсла юблин, бары рету там бет, бо амма бетан атадыхен. Тирәхенге Петр Юнович хан аймактар келендер эмие гарда тылларын эттен бага сынааларын тирерден бардылар. Ол курдук Жукускайттан Варвара Васильева, Петр Юнович Балта, Елена Дмитриевна Леонтьева оңорон каалар бут альбомун актылары олуктоо түмөлгө туттарда. Жонабыгы ипит үйрөккө сирдебит улахан бирге төрөбүт убайын Леонтьев Митерей сени болобун. Онна дадугур ойнорко сени турабын. Бу Леонтьев Митрей боллагана Каракыга Васильева Леонтьева кергенден Васильева Александра Дмитриевна улханкыга болабын. Оны бие бу абагабыт жонабы сүйсылыгар аналлах тарэхин ахыллыдыгар бу өнөскө келен кыттыны ыллыбыт. Онна бу тарэхинге биеги жонабыска анан терилибит музейга эжибит жонабыз балтта Леонтьева Елена Дмитриевна оңоран каалар быт альбомун кинеге сыгынаак актыыларын туттарды быт онна билгин даганы эжибитиги эжибит улган сүңкөн үлөнү оңорбут эбит нахалбак альбомнары ынырык седек картыскалар бааллар актыылар бааллар суруктар бааллар ону барытын комуяммыт бу сайыңы буалар ыгыкка улган тарэхиңе агалан туттарыкбиттен бага санаалакбыт Жора күн жонабыска юбилейіне ден ферматыгыр өлләбіт кіргіттара мұстаннар кене туғынан алуыз истегінек ақтан санаан астылар. Осколаны бейгел тоғын ағысылақы бітір бейпіт.
онна школа производствердик рахтен девигенен үлели тасыпт. Отол онна бастан булгана ферма терилели кете. Беге Васильева Галедин кыстынатын фермага даярлаапт. Онтон бир Юнос ферматыгар булгана эме кыргыттар баалар эте. Онтон хаямычы молодёжная ферма тарихи хаян демет. Очевидно, так как сумасшедшие телетехи критерии генетики. Иногда мы с Шестакова Александра Петровна была на Амахабковском сумасшедшие телетехи критерии. Иногда мы кинулись с Велихамбаром, были манны кухарте, бегине кухаре на Албертаре Веттах, юбилейная фирма. Он на тон, где Камсунская молодежная фирма, где была Велихамбар Бакпут. А то, что ответ, он тон, Бирделор на репетру я навещу пите, когда это хоть дях пите еще на ветра, то только иду хайнден. Был бы то на тебе где рахней, а трата под сардана ларегин нерче, эльдал денник, антон кине кастох номер не пите. Олар фирм на ветне юбилейный дях хайндете. То где так он аргумент на рельбахтер девите, были хевеску соистерил девите. Такирер он комсомол метрили бите бо алтон ас лака болар ден онун оттон овору бартан каямы тивлене ден боло хан ден отто ивлене ден фирма вовупт он оттон ялян барбупт. Кини бияхотон наставник бүгітнан сувета мателбах итен аңарды бейтін үлетінен хамнахынан көрдерін бейтіне әлбах отан білігі көрігі шіддәвіті. Ол күрді кені болағаны бейті Аджаха көйігі сатабылла үлігі тетті. Хасырда олуғы көден әрдекелер кейірі үлетігі үйтені нағар астық тұттан қаптан үлігі тетті. Оны отан бүші әдір оғылыр, оны бартын кені батыған көрін, кені қайда тұттан қаптарын кені үшуе качество бат ұлаға тереті біті. Кені маңдықтен қағындағының мұғайты әжі бат. Оның күнін, маңдық күнін ден отан ғаң құлған дегенме жағайы салайы әжі бат. Кені основыны туақ тек қағы бейтін премьерінен көрдірір әті. Үйден ұты сұйғала қалтыла болып өтінің үйбе мағ бұл өтінен ұян кәрдім берер әті. Мен ұнық бөті кені үті әті бүлігі көр үйті бейіға бұл үлілі әбет бір мағ бұл үлді әлбақ бүлігіні көр үйіні бер бітті. Аман ақырағы бұйылғы сыл үлі сылынан білдірілінне. Сыл чарчытнан оны жуанавы сүйіз сыллағы бүліуінен нәхілек бары тәрілтелері, апшеестивіне түнсүйлері, сүйіз үті жыланы оңыруқ бүттен альбом рапорт ұлыннылар. Сылы өрілі ақты алоқтақ байы Дмитрий Максимов әнне үмірдігір күн көрдеден қоғанығары композитор Игор Неустроев тұлығы қаны сұрайбыт саңар ғытынан түміктәнне.